Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 4 nyi, chi peuˬ shehˆ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 6, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 6. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon cawˬ tuˬ hehnˇ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ hkaˆ paˍ teˇ g'aˇ chi heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh suhˆ ca hkaˆ-e ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cheꞈ g'aꞈ laˬ leh aˉ cheꞈ hawˉ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, awˬ meh k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ ve, mui a leh naꞈ uˉ te ve tawˇ yaw daꞈ ve, caˇ hkawˇ jehˇ hkawˇ maˇ naw le tawˇ hpu yaw daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw leh mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ laˇ leh awˬ hk'aw leh, mehˆ meuˇ naˆ la hpawˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Po htoˇ yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ g'a hpeuꞈ la law niˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, a lo ngaˬ ve aˉ cheꞈ kaꞈ hk'aˬ k'ai naˍ maˇ sheˍ k'oˆ k'o g'aꞈ ca aˉ cheꞈ ca paˍ tuˬ aˉ cheꞈ ca leh mawˬ leh aˉ cheꞈ g'aꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ k'aˆ ve pa taw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ hkaˆ paˍ chi awˬ hk'aw leh aˉ cheꞈ te aˉ cheꞈ hawˉ paˍ geh naꞈ uˉ tiˉ te daꞈ chehˇ leh suhˆ maˇ hkaˆ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ htaˇ ciˉ ci tawˆ-e laˇ leh hk'aˇ juˬ pfuhˇ-e laˇ leh heh puiˉ hk'aw lo laˬ kaꞈ teˇ nyi ma naꞈ uˉ te tawˇ yaw ve tiˉ te chehˇ leh awˬ hk'aw leh aˉ cheꞈ hawˉ paˍ teˇ k'o yawˇ ve aˉ cheꞈ hpehˇ k'aˆ leh caˇ bvuhˆ leh k'oꞈ-e kaꞈ yawˇ suhˆ hkaˆ la ve, suhˆ teˇ htehˇ kaꞈ maˇ g'a g'a-e te leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ leh hk'aˬ hk'e te peuˬ chehˇ le. Aˉ cheꞈ hawˉ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ leh naˍ, suhˆ hkaˆ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ leh naˍ, a shu yawˇ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ha g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ sheˍ taˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, teˇ nyi teˇ nyi ve ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te peuˬ chehˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh mui-a ve yoˬ, teˇ geh chehˇ-a ve yoˬ, hk'a shuˍ ehˍ leuˆ yuˬ ve a g'a hkanˍ ve yoˬ, teˇ g'aˇ kawˆ faiˇ teˇ maˬ teˇ maˬ kaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh g'a loꞈ-e leh ngaˇ g'aˇ awˬ maˇ g'a loꞈ-e. Teˇ yaꞈ shehˆ kaꞈ teˇ geh chehˇ-a ve, teˇ geh laˬ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'a loꞈ-e ve le. Teˇ geh chehˇ-a leh teˇ geh mui-a leh leuˆ yuˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh kanˉ hk'a dehꞈ te-a ve, naˍ manˇ hk'a dehꞈ vuiˬ keu-a ve, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ maˇ faˍ maˇ liˇ a shu yawˇ ve kanˉ a yeˇ maˇ teh teh te leh hpoˆ mui leh chehˇ-a ve pa taw, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le maˇ g'a loꞈ-e hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te-a ve law tehꞈ, chi kaꞈ maˇ te pa taw maˇ g'a loꞈ-e ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 36 leh 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˬ shiˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awꞈ yawˇ yeˬ laˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve le. Caˬ ceˬ g'aꞈ venˇ k'awꞈ yeˬ kaꞈ teˇ geh yeˬ laˇ ve ceˇ. Venˇ k'awꞈ cehˬ g'awˬ baˬ k'oˆ kaꞈ taˇ g'awˬ baˬ k'oˆ, venˇ k'awꞈ cehˬ g'awˬ baˬ k'o caˬ cehˬ heuˆ la k'oˆ teˇ geh uiˍ la piˇ k'oˆ ve. Venˇ k'awꞈ cehˬ kaꞈ caˬ cehˬ kaꞈ chi miˇ teˇ miˇ chi teˇ piˇ iˉ kaˆ chi teˇ maˬ miˬ hkuiˇ chi teˇ maˬ hk'aw ceh teˇ chi geh teˇ geh uiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ venˇ k'awꞈ nu teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ baˬ leh venˇ k'awꞈ cehˬ a g'euꞈ a leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve Caˬ cehˬ k'o meh la htaˇ gaˬ k'o hk'a dehꞈ g'euꞈ jawˬ shaw hpoˆ a leh hk'aw leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo pfuhˇ keu taˆ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ geh tuˉ teˇ geh uiˍ la ve yoˬ. Chehˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ gu a ve k'o teˇ oˇ te a ve kanˉ hawˍ ve hk'e hkehˉ caˇ kuiˬ hk'aw loꞈ e ve, caˬ cehˬ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e teˇ geh uiˍ laˇ kaꞈ, caˬ cehˬ k'o caˬ ciˇ yehˬ hk'aw loꞈ e ve k'awꞈ k'o aˬ miˍ tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ te te 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ laˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw ha k'aˉ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ kuˬ leh hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve hk'a peu-eˬ hkehˉ caˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ceˇ. Maˇ veuꞈ pa taw taw shu veuꞈ k'aˇ veuꞈ htaꞈ nawˬ maˇ veuꞈ ve le k'oˆ leh g'awˬ tawˆ piˇ ve k'o, g'awˬ baˬ piˇ ve k'o, awˬ baˬ lo teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Teˇ geh laˬ ve yoˬ. Kaꞈ yaꞈ k'aw hpeuˇ laˬ ve, ngaˬ kaꞈ yaꞈ k'aw jaˇ laˬ ve, kuˬ laˇ ve pa taw teˇ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma pa taw g'awˬ baˬ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ ve aˉ poꞈ maˇ veuꞈ, Kehˉ caˇ ve kuˬ la htaˇ piˇ a ve le, yawˇ maˇ veuꞈ a yiˇ maˇ teh. Yawˇ maˇ te nyi maˇ te pa taw shu g'awˬ baˬ piˇ ve htaꞈ awˬ baˬ lo g'awˬ tawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ k'o, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ le. Teˇ yehˬ k'awꞈ teˇ chehˇ ve mehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh hpehꞈ a ve mehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh teˇ mehˬ teˇ geh bon kanˉ te a ve mehˬ k'oˆ ve, teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh dawˬ ve, teˇ geh te a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o pehˬ a laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve k'a caˇ paiˍ ve le. Teˇ geh chehˇ ve k'oˆ a, nawˬ te a ve laˇ maˇ te a ve laˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Suhˆ hkaˆ paˍ leh aˉ cheꞈ hawˉ paˍ leh teˇ geh teˇ nyi ma teˇ geh mui a ve, nyi g'aˇ g'aˇ k'a teꞈ chiˉ maˇ te. Aˉ cheꞈ hawˉ paˍ teˇ k'o yawˇ ve aˉ cheꞈ ca bvuhꞈ e leh g'a k'oꞈ e ve, suhˆ hkaˆ paˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkaˆ pa taw teꞈ chiˉ maˇ g'a k'oꞈ e ve, chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ cawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, te uiˍ laˇ maˇ te sheˍ laˇ, hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ k'o teˇ nyi teˇ nyi teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ shaꞈ la Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ na chehˇ ve vaˬ, yawˇ geh bon lawˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ ve, ngaˬ shaꞈ laꞈ chi teˇ moˍ geh chehˇ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te chehˇ ve vaˬ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ awˬ cuˇ a ve vaˬ ngaˬ hui k'oˆ a leh ca cuˇ a ve k'oˆ a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te a k'o, maˇ te a k'o maˇ g'a ceˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Yawˇ te taˍ ve kanˉ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ piˇ tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a, te a htehˆ g'a tuˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te-oˬ le k'oˆ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw shaꞈ teꞈ te tuˬ ve awˬ lawn k'o teˇ maˬ Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˆ hkaˆ laˇ ve awˬ, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ geh naꞈ uˉ taˇ ca te chehˇ nawˬ maˇ shuˍ ve awˬ le. Aˉ cheꞈ hawˉ paˍ awˬ yawˇ, aˉ cheꞈ awˬ hpehˇ baˬ k'o yawˇ hk'aw k'aˆ caˇ leh yawˇ hk'aw bvuhˆ e ve awˬ, nawˬ suhˆ maˇ hkaˆ k'o maˇ g'a ve awˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Aˬ htoꞈ ma puiˉ a ve le, aˬ htoꞈ ma shiˍ a ve le, aˬ htoꞈ ma tcuh a laˇ ve le, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ a ve le, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le, ngaˬ hui te-oˬ laˇ maˇ te laˇ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Bon maˍ tuˬ ve kanˉ k'o bon maˍ ve kanˉ g'a te tuˬ ve law. Yehˬ sheˆ paˍ k'o yehˬ g'a sheˆ a tuˬ ve law. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ, ngaˬ hui kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ, chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Shu nehˆ maˇ te mawˬ tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ shu leh nawˬ maˇ shuˍ. Nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ te tuˬ, ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ, awˬ lawn k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te a ve kanˉ chi ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ taˇ te peuˬ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ taˇ te peuˬ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ hk'u te ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ maˇ awˬ ve tiˉ k'o le, awˬ yanˇ kaꞈ laˇ laiˉ shoˆ ve, leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ guiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o hk'a leh, laˬ g'uiˬ shaiˍ mui ve ceˇ, naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaꞈ g'uiˇ toˇ leh teˇ geh caˇ ve ceˇ, mvuhˇ shawˉ tu la kaꞈ laˬ g'uiˬ shaiˍ mui leh caˇ ve ceˇ, kanˉ teˇ hkui te k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ geh mui leh caˇ ve ceˇ, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ te leh oˇ ve awˬ pon awˬ yanˇ chi maꞈ maꞈ piˇ tuˬ maˇ dawˇ nyi. Awˬ chawˇ geh ha leh k'a caˇ a dawˬ a pyawˬ a te tuˬ chi hk'e ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chi lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te shonˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ g'a te shonˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te baˬ ve, te mehˍ ve, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ tawˆ la k'o, a hk'e le ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ ve. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ bon teˇ maˬ maˬ maˇ hpehꞈ tawˆ la k'o, awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ ve hpu shi htaꞈ te peuˬ chehˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ te shonˇ, hpu shi kaꞈ maˇ te peuˬ ve cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui tuˍ keu tiˆ keu taˍ leh hk'a dehꞈ te ve k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ maˬ maˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ peuˬ e pui, taˇ yehˇ baˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ te ve kanˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ g'a. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ taˇ maˇ luˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ shaw hpoˆ a ve maˇ cawˬ. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ceh te a k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ pon maˇ hpehꞈ. Lehˬ aˉ nyi shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve naˉ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ ve sha hteˇ lonˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te. Shu aꞈ kaꞈ maˇ ha k'aˉ, shu aꞈ kaꞈ maˇ ga, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha ve tawˇ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Yawˇ hk'aw yawˇ paw sha leh yawˇ hk'aw yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh, ngaˬ ca ngaˬ g'a ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, suh leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw gaˬ-oˬ. k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te a law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha geh gaˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ ve luˬ ve k'awꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Liꞈ na kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ liꞈ na tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ gu maˇ hehˇ a k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ maˇ g'a. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ saˍ laꞈ ma chi a maꞈ piˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ mehˆ hpfuhˆ k'awꞈ nyi leh awˬ bon te laˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve yoˬ, teˇ geh k'ai a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve chi teˇ hpaˍ chi, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ leh suhˆ hkaˆ paˍ hk'e le ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui yehˇ ve awˬ yanˇ chi, ngaˬ hui te ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ leh awˬ bon cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ, awˬ bon hk'a cawehˬ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ tuˬ, awˬ bon hk'a cawehˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, zuhꞈ nawˇ la htaˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ tuˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ maˇ te peuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ peunˇ keu leh coˇ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon miˇ yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'aꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na e la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha paˇ lo hkui tcuhˉ teh leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chi htaˇ yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ lawˬ-e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi k'o yawˇ hui loˍ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o yehˬ k'a loˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to maˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai la tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ tiꞈ miˬ hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˇ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ yaꞈ k'aw yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh toˇ yawˇ tcuh laˇ. Miˬguiˬ leh shiˍ uˉ tcuh htaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ yaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ nawˬ pon ngaˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ yaꞈ k'aw yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh toˇ yawˇ tcuh laˇ. Shu ve g'a taˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˬ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ